Malatsara Korialy. Atsika niany zegny andeha agnazava momba ny hoe karakory atao izy koa anao pitrahany fagnahy na pitrahany rasagna fanjakana kanefa anao tsy mipetraka eto Madagasikara fa any ampitan-dranomasina zegny anao mipetraka. Afa taty zegny anao nagnano nikarakara ireo de manakory zegny atao amin'ny resaka hoe fitondragna lambandro tout ça karakory zegny organisation atao amin'iregny. Bon, tanignesantsika tsara. Ny zavatra tsara fantaritsika fa ny fisian'ny olo araiky razagna fanjakana mety hoe tsy manambagna anao afaka mandeha n'importe où anao à l'étranger miasa io na mipetraka. Ka noho zay rehefa nisy raha mipetraka anao na raha misazoko io na raha mijongo moa izay tsy mety ny sarandrandreo sy ny materielindreo regny zegny fadiana zegny misy olo zatra magnano izy regny apetraka Madagasikara zegny satria tsy haiko hoe mieritreritra atsika fa ireo zegny tsy magnaraka andafy any fa ambela Madagasikara ty zegny fa tsy haiko misy karazagna sasany aby magnano miorganiser karazagna cérémonie hoe aekegny karazagna fady atsika za verijery apitraha place ny jiry razagna fanjakana misazoko aminao zay tany misy anao izy magnaraka anao fo tsisy hoe ke lambandreo apetraka anao ty hoe ke hoe roboka tsy magnaraka za andafy any fa agny fa avazaza ko avy agny anao gasy fo zegny ataovan-tsaigny voalohany. Ka nohon' zegny izy koa anao fa andeha hody satria baka mody baka anao mandeha magnagny andafy misy anao agny andesinao sarana lamban'ny fanjakana anao jiaby sy ny kakakazon-draha jiaby tongozondreo jiaby oui asa 20 fanjakana anao dikan'izay mety managna laika 20 oui karaha restaurant izy reo Zanzibar maesy laika 20 jiaby andesinao mozetinao jiaby andesinao tongozondreo jiaby andesinao oui tsy mampangino anao na valizy hefatra telo mety gaga ro amin'ny aéroport tsy sambany anao aloha nampitsakarakara zegny nandalo amin'ny aéroport fa ny raha tsara fantarinao fo hoe izy koa anao fantandrarakara regny zegny andalo amin'ny aéroport hoe no misy kakazo agnatin'izy regny anao tsara mandalo amin'ny douanier zegny midéclara zegny amin'ny douanier zegny fo fa tsisy hoe ke ambela Madagasikara ty zegny hoe olo irahinao ndi s'occuper zegny andi karakara zegny tsy voatandrignin'olo na reninao na ravavinao tsy voatandrignin'olo anao hagnamiatsigny olo landava fo marobe olo magnano erreur zegny hoe lamban'ny fanjakana ambela Madagasikara ty olo amizegny amerdegna zegny hoe zazava zegny eo sasasa zegny eo tsisy karaha anao tompy tsisy karaha mitovy anao tompy mikarakara izy raha amin'ny lohantena responsable antena resigny dadoko aby fa tsy olo agny hoe agnapitrahanao zegny hoe agnapitrahanao hoe andraikitry zegny tsy andraikitry nany sambo olo zegny na mitrahandragnahary andraikitry anazy ka andraikitry anao resa andesany tamy misy anao agny lamban'ny sarandrany fanjakana anao tsisy raha mandrara zegny agny anao na mipetraka amin'ny HLM tsy fady ro zagnahary aby io naky anao mipetraka amin'ny HLM za boka mipetraka amin'ny HLM misy olo ambony étage bon ma comprendre zegny andesa fa aza atao hoe ke ambelona Madagasikara ty zegny ile olo agnapitrahanao zegny vahany fitandremagna fadinazy satria boka zao zegny masarotro izy regny ambelonao Madagasikara zegny izy asa reninao ambilao asa ravavinao tsy haiko na dahinao tsy haiko na rangonao tsy voatandrigndreo olo igny fadiny raha aby regny mandraka satria hoe le tragno agnapitrahagna sarandrandreo regny raha mitondra fadindreo jiaby regny ke azao voladigny zegny efa anao le naviany edy mety hadigny izy fa tsy olo zegny ametranao responsabilité marobe olo magnadiny igny reo mandeha tany raha bobo la plupart nareo apetraka atsiako amin'ny regny apetraka atsiako amin'ny raha vavy fiainagna amizay boka io tsy potipotitra amizegny normal boka tsy potipotitry satria tsy voatandrigndreo olo agnapitrahanao zegny zegny fadiny raha mipetraka aminao tsy potipotitry fiainagna boka io anao amizegny agnady reo hoe za ty problème lava fo tomanaka doko tsy mitay za izy koa baka hainao izy mitay anao nandesinao nagnaraka anao tany boka sarandrandreo jiaby satria hoe amin'ny tany misy anao raha ohatra misy problème urgent mba afaka ajotsinao zegny reo mba andesigny mandinidiniky hoe ino mala aby raha mahazaty fa le fait ke lambanreo dokona Madagasikara ty na fa magnajo anao reo tsy hainao ke hoany zegny zatra hatry zegny nagnano izy regny misy olo en France katsikatsika ty volagna niany ty 30 ans pitrany en France lambantreo manany a Madagasikara ty misy ka 5 ans izy magnaty mandeha mikaiky izy regny
tsy haiko azovana agnamia regny consigne montraka be zegny fiainana amizay tsikitsikilana amizegny tsy ho voatandrignin'olo andesa mozetinao marigny hoe oui charge be mivididy valise anao na valise efatra oui na conteneur andesa sambolo mandeha responsable nany fa tsisy olo ake hoe anao mpandeha responsable déjà hoe anao mpandeha responsable hoe babanao o reninao regny zegny hoe agnapitranao responsabilité mavesatra be mavesatra responsable hoe idon any lamba any sarandra ny fanjakagna zegny mavesatra anao mitandrigny fadinao io anao magnino ndraikindraiky zegny hoe sasasagna zegny hoe lekandro ke tsy midika hoe fanjakananakahy boka maro fanjakananakahy misy 40 andesa kapila jiaby regny na karaha restaurant eky anao comme magnotany amin'ny aéroport ataon'ino kapila jiaby io ro amin'ny aéroport jiaby eto zegny gasy rolo miasa ry tsisy olo afaka magnasara adala tsy sambany anao zegny olo nampitsaka karaha zegny tary gasy ro jiaby miasa amin'ny aéroport haindro za misy tromba atao point barre izy koa na sady tsy nahay tromba ro ameza izy tefaka bon indregny kabaro afako fa ro amin'ny aéroport haindro zegny fotolo jiaby miasa ry gasy bo mo comprendre karaha zegny bako io izy volaniko izy koa misy kakakazo tongozo baton aby regny zegny anao tsy maintsy magnano déclaration amin'ny douanier satria hoe maro amin'ny kakazo aby reo hoe misy mapingo misy manjaka bentany donc agnatiny hoe kakazo arovana zegny consigne naharigna atsika jiaby fa amariparanako izy tsy adinantsika mampiasa application TapTapSend amin'ny fandefasana vola depuis Canada, Europe, la France, Grande-Bretagne, Italie raha ohatra mandefa vola mandeha aty Madagascar na Comore io na koa amin'ny firenena hafa izy koa fandefa vola aza digny mampiasa le code promotsika zay hitatsika ambany io zay azahoanao 15 € de bonus amin'ny fandefasana izy voalohany veloma samy tsara samy maivagna atsika jiaby tokantragno.